Вай устаз Киши кӀант, воккха Делан вели, керстано лаьцна махках ваьккхина хила долуш долу де ду 3-гӀа январь. ТӀаккха и лацар, и махках ваккхар, и махках воккхучу хенахь тӀом хилла, дуккха а цуьнан мурдий, къонахий кхелхина хилар и хууш дара. И де, цуьнан тарих, и муьлхачу дийнахь ду иза, вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжа тӀаьхьа а ваьлла, и де билгал а дина, кхин тӀаьхьа тӀейогӀучу хан чохь, Дала мукъалахь, къемат де кхаччалца даккхий сагӀанаш а дохуш, тӀаккха вай устазан тӀера, цу дийнахь дӀакхелхина хила болуш болчу вай вежаршна тӀера, вешан массеран дайшна-наношна тӀера, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо доккхуш волу Аргун кӀоштахь, оцу 3-гӀа январана цу денна леррина доккха сагӀа ду, 1000 хӀусаме кхача кхочур болуш. Дала къобал сагӀа дойла иза вай паччахь Рамзан-Хьаьжин. ТӀаккха сагӀа бохург, вай пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн беллачерах къахеталаш аша царна тӀера сагӀа даларца, шайн цомгучарна дарба а лахалаш аша сагӀа даларца аьлла. Вайна ма-хаъара, дуккха а кхелхина белларш а бу вай, тӀаккха хӀара цамгар ун бала а бу-кх вайна, боккха хила болуш болу кхерам вайна юкъахь хьийзаш. Иштта массо а агӀор вай лардан гӀерташ, къахьоьгуш, хьавогӀуш вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Дела реза хуьлда, Дала Ӏалаш войла. Цу Ахьмад-Хьаьжин сий кхачош, Дала меле йоле диллийла шу, Дела реза а хуьлда шуна, элча реза а хуьлда шуна.